Adaman na nagiti turista kan resident iti Trinidad Benguet, nawarasan iti libre nateng. Maningpod ka nagiti manalon iti probinsya, baban iti Benguet 2nd Provincial Mobile First Company. Indanon dagiti kamang ti unit, di libre nateng iti stock farm iti wangal Trinidad, pinagnumaran bat dagiti residente sadiay. Sakbay daytoy nagturong dumot lang iti strawberry farm iti Trinidad ken sadiay indanon dati talugasot a bags iti sadiwa a radish. Naragsak mo ta nakaalat tinateng dagiti nagpasyar sa jay at turista. Uray dagiti residente iti ili ket nagnumarmet laeng. Daytoy nga aktibidad ket pasut pay lang iti Paknaw Project Unit apan ang paggat kadagiti donasyon anateng dagiti manalon iti Benguet ken pangidanon kadagitoy kadagiti agkasapulan. Pudno unay nga wan kapar si ragsak amarik na iti pangipaay iti serbisyo komunidad.